Decidí estudiar soldadura en Polinés porque me apasiona la creación y el trabajo con mis manos. La soldadura combina técnicamente y creatividad y me permite ver resultados inmediatos de mis esfuerzos. Polinés tiene una excelente reputación por su forma práctica y su enfoque en la seguridad. Estoy emocionado por aprender de expertos en el campo y desarrollar habilidades que me abrirán puertas en la industria. Mi objetivo es utilizar la soldadura para contribuir a proyectos innovadores y sostenibles, haciendo una diferencia en el mundo.